Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinde ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokye tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 twĩte wĩkĩo nũndũ wa kwamba kũselesya na ndatĩka 3. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We are calling that organized, state organized political violence. Na sisi tunataka tueleze, hakuna goons. Hii ni serikali. Kalonzo kũumanĩa ĩvithũkĩa ya Kikuyu ayĩkonia na silikalĩ, Gachagua eleana na kũkonw'a nduuthĩnĩ ii na kũweta nĩ silikalĩ. Wale wanasiasa ndio wanatuma vijana wanakuja kutuvuruga kwenye ile mikutano. Nataka nisikize sera za mwenye amekuja, lakini nahofia. Ene nthĩ Makueni kwenda mũika ũnewe wĩa vandũ va kũtũmĩwa ta mbũlĩli nĩ ateti. Wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda, wakuje waambie watu wa Kisii. Ruto kũendeea kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei, aiweta syĩ na kĩndũ itavya ene nthĩ, aimatha kũmasinda 2027. Vala ve itangi ya mwisho vai kĩw'ũ. Sasa hivi contract ya site iendee na kwĩka extension ya piping. Like, what are you extending now? Na ekali ma Kitui kũtũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti kwĩtha na kĩkono kũthũkũmĩthya budget. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũteti wĩna mũuo? Wĩona nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũteti wĩna mũuo? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavĩtye nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩkĩĩthya kana nĩkwĩthĩwa na ũteti wĩna mũuo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũũmanĩa vanene kũvithũkĩwa nĩ makundi ma kĩũng'endilĩ ngalĩko sya Kĩkũyũ, aikonĩa kĩko kĩĩ na silikalĩ kũtũmĩa maovisaa ma volisi kũnyamaasya ateti na Akenya. Kalonzo easya yu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtw'ĩkĩthĩtye Kenya ta nthĩ ya Haiti kũatĩanĩa na ithokoo sya kĩla ĩvinda. Kalonzo na ũla eatĩanĩte na atongoi kĩvathũkany'o nĩwaweta kana no mũvaka President William Ruto atongoasya kwa kĩlungu kya tamu ũmwe. Angelina Mose na maũvoo. Aineenea Mwatate kauntinĩ ya Taita Taveta, mũtongoi ũũ nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ kũmatũmĩa maovisaa ma volisi kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma ũvinzani na kũmanyamaasya ene nthĩ. Polisi ambao wanaona kama wanamfanyia jambo la busara mkubwa wao, Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa William Ruto, wanakuja tena na silaha za kutosha, wananchi wapigwe ndio machozi itoke, ndio wapatwe na hofu, watawanyike. We are calling that organized, state organized political violence. Kalonzo nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũsesei ya nthĩ syonthe kũlikĩlĩĩla vata ũũ na kwĩtaana kwanangwa kwa mũuo wa nthĩ ya Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya Haiti nĩ kumana na ithokoo sya kĩla ĩvinda. They are mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism, and it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kavindanĩ kau, nĩwathana kũmyovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwatongoesya kwa term ũmwe. We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye anajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumwonyeshe kutoka hapa Mwatate leo, kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili. Yeye ni one term. Hata akijenga barabara, hata akijenga nyumba, vile wale watoto waliua 2027, tunasema Ruto must. Kija hapa, tutawasikiza, pesa yao tutakula. Siku hizi wanapeana 300 300, 1,000 na pesa kama hizo. Ni pesa zetu. Zikija tufanye nini? Chakula ya msaada ikija, wale ambao wanaleta chakula ya msaada wanadanganya nayo ni chakula yao, washindwe katika jina la Yesu. Party leader, mimi mahali nasimama, I have no doubt in my mind. I have no doubt in my mind ya kwamba you are going to be the next president of the Republic of Kenya. Na hesabu inaonyesha, ishara ziko wazi. Na najua uko na mipango ambayo unataka kufanyia watu wa Kenya. Na tunakuombea Mungu hiyo mipango ikamilike. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make Angelina Mose nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DC. Aineena, Gachagua nĩwaleana na maũvoo ma kana nĩwe ũkũvangĩthya mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Aiweta kana minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na mũandĩki mũvĩanĩ wake Raymond Omolo nĩmo mesene na mbũlĩli isu. Goons wamejaa Kenya. Na sisi tunataka tueleze, hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo. Na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu, alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omolo. Utateua special unit namna gani to deal with the goons, na wewe ndio mwenye goons ya Kenya? Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ aiweta kana mbũmbano syoo syĩthĩĩtwe iivĩthũkĩwa nĩ maovisa ma volisi me mũamba na mbũlĩli, na nginya o na yu vai ĩtambya yaĩsa kwoswa. Na vala ĩngĩ watũla mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kwa kũvangĩthya ithokoo ũmbanonĩ woo wa thanthatũ mũvĩtu. Mheshimiwa ya huko anaitwa nani? Ametuma polisi kupiga watu ya Kikuyu. Sasa yeye analia, anatoka Inooro, anaingia NTV, anatoka NTV, anaenda Citizen, anajaribu kujitetea, mambo imeharibika. Wewe Ichung'wa, ulituma polisi kupiga watu walikupigia kura mara tatu. Wewe umejimaliza wewe mwenyewe. How can you send police to beat and humiliate the people who elected you? Gachagua ĩngĩ nĩwakany'a ndongoi kyamanĩ kya ODM ĩũlũ wa kũlikana na President William Ruto. Aiweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kyama kya ODM nĩkyathela. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa. na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM, Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Only way you can survive, before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũtetea seneta wa Nyandarua John Methu, ũla amwe ma atongoi meũtata ũnavũthĩsye President Ruto mboyanĩ sya mathiko ma David Kiarao, na vala wavũthĩsya mũnini wa President Kithure Kindiki kwa kwĩtya ũekeo vandũ va Methu. Sasa nikuulize wewe, Soprano, wewe unaenda kuomba msamaha ati juu yangu na Methu. Kabla hujaomba msamaha juu yetu, wewe kwanza uombe Wakenya msamaha kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa waziri ya Interior. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, nĩwaandĩkĩthya statement kũla kwĩ maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli wa isalũ kana DCI mbungenĩ kũatĩanĩa na kũvithũkĩwa kwake nĩ mbũlĩli kũya Kisumu. Atĩanĩe na atongoi ma ngalĩko ya Linda Mwananchi, ũmũnthĩ Osotsi nĩwenda kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ kwa ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ. Ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ayasya kana moti ĩanĩe nĩ ũndũ ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ. Seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, atĩanĩte na ndongoi ingĩ sya ikundi la Linda Mwananchi, nĩwavika maovisinĩ ma maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli ma DCI mbungenĩ nene kũandĩkĩthya livoti ũndũ wavithũkĩiwe nĩ mbũlĩli mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. Ndongoi ithi sya ikundi yĩĩ ya Linda Mwananchi siinena na andĩki ma maũvoo nĩsyaweta kana silikalĩ nĩyo yĩendee na kũkwata mbau maũndũ ma mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ kwa kũema kwosa matambya ma mĩtũkĩ ma kĩ-mĩao kwa ala meũkwatĩkana maitũmbũũtha mũuo wa mwene nthĩ. The government has condoned goonism in the country, and everywhere the president is going, people are assembled, goons are assembled. I have a personal experience of that. And the highest office in the land has not spoken about this incident in Kisumu. So we want to continue to ask that the person behind the goons themselves must be also brought to record a statement, if not arrested, because he is known and the weight of evidence is there. Atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũvungũlu wa mũuo na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o kumana na mbũlĩli kwĩthĩwa syĩ na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya syĩko sya kũvithũkĩa ene nthĩ. And we want to ask the government, we want this nonsense of goonism to end. And we want it to end forever, because we cannot see how our people can be harassed. Anywhere they go, you get that goons are there following them. Unaona vile wanaharibu mikutano. And we want to ask the government to stop backpedaling, to stop shielding hooliganism. We don't want Kenya to go the Haiti way. The government is supposed to protect the citizen. We need to wake up feeling free and comfortable to walk anywhere in this country. Ikundi yĩĩ ya Linda Wananchi nĩumbũla kana mayĩkĩa kũendeea kũneena na ene nthĩ, na vala mavanĩe ũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti kaũndinĩ ya Nakuru matukũ 19 na kaũndinĩ ya Kisumu matukũ 26 mwai ũũ wa kana. We thank the people of Kisumu for bringing out the names of all these people. Wait for us on 26th of this month. We will be there to join hands with the people of Kisumu to ensure the democracy of this country, as it has always been the spirit of Baba, that everybody speaks his voice. And we want to assure the people of Kisumu that upendo ile wanatuonyesha, tunakuja 26, we will be there to stand with them na to condemn hii jambo imetendeka, tukiwa pamoja. The 26th itakuwa mbaya. Kisumu. Tunadonjo. Itakuwa mbaya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmendaa ateti va nthĩ ya Kenya kũmanthĩa mũika mawĩa na kwĩka ma kwĩka kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kũmaĩva mbesa kũlwa nduthi mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Mũtwe ũla wambĩĩe kwĩkinyĩa ũtetinĩ wa va nthĩ ya Kenya vataĩlĩte myei 15 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ene nthĩ ana ala Aingĩ moo nĩ amũika. Maineena nĩmaweta ĩtambya yĩĩ ya kũtũmĩa amũika ta mbũlĩlĩ ũtetinĩ yĩkĩa mũisyo nzika yoo sya kũtumany'a mũuo vaa nthĩ ya Kenya, mayenda ateti ma kambi syelĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya kũsindana mĩsinginĩ ya maendeeo, ĩndĩ ti kũlua nduthi maitũmĩa mbũlĩlĩ. Mũlĩ Mũlinge kuma Makueni na maũvoo asu. Amũika maineena nĩmaweta mũtuo wa kũtũmĩa mbũlĩlĩ ũtetinĩ wĩkĩe ũteti wa mwaka twathi mũisyonĩ wa kũkosa mũuo. Ni kweli ya kwamba hizi vurugu zinaletwa na wanasiasa. Ni mara mingi tunakutana tu na wanasiasa, wanatuambia wanatupea kiwango fulani cha pesa ili tukuje kuvuruga mwanasiasa mwenzao akikuja mahali. Enyewe si vizuri. Sisi kama wanarika hatuna kazi, ndio maana tunatumika vibaya. Mimi nauliza serikali yetu ikaweze kututafutia kazi ili tuache kutumika vibaya. Kama vile mimi kama mama, saa zingine naogopanga kuenda kwa mikutano. Ni kweli nataka nisikize sera za mwenye amekuja, lakini nahofia. Juu kunaweza kuwa kuna vijana wenzangu wametumwa wakuja kutuvuruga huko kwa siasa. Si vizuri. Kwa hivyo wanasiasa, nawaomba muangalie, mwache kulipa wanarika ili waharibu mikutano za wengine. Chenye naomba ni mtupatie kazi, tuache kukaa bure. Vaa mayenda ateti kũkũna ũteti mĩsinginĩ ya maendeeo ala makaetea ene nthĩ, ĩndĩ ti kũsindana mĩsinginĩ ya mbumangano na kũtũmĩa mbũlĩlĩ. Sina amani nikienda kwenye mikutano ya wanasiasa, kwa sababu wale wanasiasa ndio wanatuma vijana wanakuja kutuvuruga kwenye ile mikutano, na pia askari wetu ambao wameajiriwa na serikali hawafanyi kazi zao, kwa sababu wanatumika na hao wanasiasa kuja kukosa kutupatia amani katika ile mikutano. Kwa hivyo serikali iangalie vizuri vile itakuja kutulinda sisi kama akina mama, na pia tunataka kusikiza wale wanasiasa jinsi wanavyotueleza na ile maendeleo wanayotuletea katika ile mikutano. Kwa hivyo, hao vijana ambao wanatumwa goons wakuja kutuvuruga kwenye mikutano yetu, tunakataa na hiyo mjadala yao. Vijana watafutiwe kazi ili wache kukua idle, ndio wanasiasa wasipate nafasi ya kuwalipa kuja kutuvuruga kwenye mikutano yetu. Ĩũlũ wa kĩĩ mayenda amũika kũmanthĩwa myanya ya mawĩa vandũ va kũnewa ndawa sya kũmila na mbesa nini kũtw'ĩka mbũlĩlĩ siasanĩ. Mimi kama mama, huwa naogopa kwenda mikutano ya watu wa siasa. Juu ukiwa pale kwa mkutano huwa uko na uoga mwingi. Anytime, hao wanasiasa wanaweza tuma goons waje watukorofishe kwa mkutano, na askari hawafanyi kazi. Ingine polisi nawaomba wakuwe wanafanya kazi. Wangekuwa wanafanya kazi, hatungekuwa tunapata nafasi ya kuenda kuvuruga wengine. Kwa nini watupee hiyo nafasi? Wafanye kazi yao ili tukuwe na amani hata tukiwa kwa mikutano. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩka kwĩkĩĩthya kana kwĩna ũteti wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV nĩkalĩte kuma mbeletu. Kenya Kwanza ĩla ĩkaeka kũlikĩlĩla ũpinzani mbũmbanonĩ syoo kũkethĩwa na mũuo. Ũngĩ akasya tũkwatane na Wiper tũete mũuo nĩ Mũsyoka kuma Malawa. Ũngĩ akasya no mbaka tũvĩndũe mosumbĩ 2027 nĩ kenda mũuo wĩthĩwe nĩ maũndũ. Ũngĩ akasya no mboya, vai ũndũ ũngĩ. Faith Erastus kuma Malili. Ũngĩ akasya Ruto akwatye wĩa ũmwe. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Nĩtũkwĩthĩwa tũendeea ũsisya maũsũngĩo na maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 tũtavĩtye nĩ kyaũ kyaĩlĩte kwĩkwa kwĩkĩĩthya kana Kenya nĩyeethĩwa na ũteti wĩna mũuo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩ ũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB-T, CPA, ATD na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20 o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku. Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Vijana wa Macha mpo? Niko na form. Serikali ya kaunti ya Masaku yĩmũthokya kyathĩnĩ kĩnene kya kũkwata kw'oko amũika, yaani Machakos Youth Empowerment Program, kyathĩ kĩla kĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti EG8, na vala ũkatongoesya kwambĩĩw'a kwa mavundĩsyo ma kũtwaa ngalĩ vamwe na mota, yaani bodaboda, kwa amũika ma kaunti ya Masaku. Nĩ Wakatatũ ũũ wa matukũ 15 mweinĩ ũũ wa kana mwakanĩ wa 2026, kwambĩĩa saa 3 sya kĩoko vaa sokonĩ wa Ngulũnĩ ĩla yĩ Matungulu West. Walany'o ũũ nĩ katĩ wa mawatho ma gavana, Her Excellency Wavinya Ndeti, na vala amũika ma kaunti ya Masaku mekwatĩw'a kũvundĩw'a kũtwaa ngalĩ na tũmota, na o ĩngĩ mainengwe mavalũa ma kũmetĩkĩlya kũtwaa ngalĩ ii o ũndũ ũmwe na tũmota. Lilikana, nĩ launch ya motor vehicle na bodaboda driving na training, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ma youth empowerment kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791* *111 hash, na yĩla wathosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kwĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya ndambũka kwa mũthenya wa katatũ kauntinĩ ya Kisii, na vala waendeea na kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei aiweta kana iyĩ na kĩndũ kya kũtavya mwene nthĩ ateo kĩvũthya na ndeto sya kũumangana. President Ruto nĩwaendeea kũweta kana akasinda avĩngani make ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte, nũndũ mo mai na kĩndũ mekĩte kũla kwĩ mwene nthĩ kĩtonya kũtuma masakũwa. Falmata Kathale nĩ mũandĩki witũ. Ruto, ũla kwa mũthenya wa katatũ watambũka kauntinĩ ya Kisii kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo, nĩwavũthĩĩsye ndongoi sya ũlei aiweta kana vai ngome ya mũndũ na kũmenda ene nthĩ ma Kisii maiketĩkĩle ndeto sya ũlei. Na mtu asituambie mambo ya ngome. Ngome ya mtu ni mahali amefanya kazi. Ngome sio kwa maneno, ngome ni kwa vitendo. Ama namna gani? Hata wale wananijaribu mashindano, watanizungumzia kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Ati wale watu wa kisirani walikuja hapa na mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Keumbu, na mimi nataka niwaambie ule jamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya yale machafu. Mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda, wakuje waambie watu wa Kisii. President Ruto nĩwakathĩĩa mĩlatĩ yake ya maendeeo aiweta kana kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla ũnyuvanĩnĩ wa mwaka wa 2027 akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake. Ndio mimi nimeambia hata wale wanajaribu kushindana na mimi, elezeni hawa wananchi mpango yenu ni gani. Wamesema hawana mpango, ati kazi yao ni kupigana na Ruto. Sasa mimi nawaambia wale jamaa, nyinyi mpango hamuna, maono hawana, sera hawana, ajenda hawana. Kumbe mnajua? Nake ngavana wa Kisii Simba Arati, ũla aatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, nĩwathingĩlĩĩla kana mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga amatiie mokonĩ ma President Ruto na kana nĩmakũendeea kwĩkala nake. Katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye, tupeleke serikali mbele ama tuachane na yeye? Tushikane na yeye. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, masyĩtwa makwa nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma kaunti ya Kitui nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe na kĩkono kũthũkũmĩthya budget ya kaunti ĩsu. Ũũ ũyũka kavindanĩ kaa budget ya mwaka wa 2026, 2027 ĩkwatiwa kwambĩĩa. Nthĩnĩ wa ĩseso ya wasany'a wa mawoni ala ĩkana ĩla yatwaiwa KEFRI Kitui, ene nthĩ nĩmendaa kũthũkũmĩthw'a kwa silingi bilioni 14.2 syonthe, maiwete kana mwaka wa mwiso ũyaĩle kwĩthĩwa kĩsiĩ kya mĩlati kũlea kũthela. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ Kitui nĩmaumya mawoni moo kũkonya mbanjeti ĩla ĩvanĩtwe ya kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ya mwaka wa 2026, 2027. Ũmbano ũla watwaiwa maovisinĩ ma mĩtitũ vaa Kitui KEFRI, vala menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũthũkũmĩthya mbanjeti ĩsu vate kũleela mwakanĩ ũũ woo wa mũthya nthĩnĩ wa ovisi. Ministry of Water, nimeona wana budget extension ya either subwell, zile project za water ziko huko mashinani. Lakini naona saa hii kuna water project, naona extension ya piping. Na mahali hiyo maji imefika, hakuna drop. So what are you extending? Kala no itaingia mwisho wa hivi. Then contractor sasa ikiendelea na kuweka extension ya piping. Then what are you extending now? What are you extending? Vandũ va kamba ũshughulikia project ĩthĩe nĩ ya mũka. Pale ĩvikie vandũ nĩ kũtethya andũ. Kwĩka wĩka extension. It is not about kũnengana tenda nĩ kenda ũkũne biashara. Hizi sio nene nzemu ya nzemu. Tafadhali. Meneenaa ene nthĩ nĩmaweta kana ve ĩmwe ya mĩvĩa ĩvanĩtwe mbesa mbingĩ na kũweta kana vai na ũmĩlu ũndũ mbesa isu ikũvikĩa na kũtũmĩka, vala maweta mĩradi ĩmwe ĩvanĩtwe mbesa nĩ ya silikalĩ nene. Kĩthũkũ Stadium nĩkwatene yakiwe national government na yatũmĩa more than 800 million kana ona 1 billion, I'm not sure. Nona kaunti yalũkĩte na 37 million yaitũ kwaka ũkuta. Vandũ va ũkuta ũno wakwa nĩ kaunti. No mũrequest national government ũndũ mambĩĩe Ithookwe Stadium maminũkĩlĩtye. 37 million ino syĩ mavata maingĩ ta Kitui County. Syĩndũ nĩ katika kyaũ? Katika Kitui County. Ĩngĩ nĩmenda mĩradi yonthe ya kaunti ĩvanĩtwe mbesa ĩminũkĩlwe na kĩla silingi w'onthe ũtũmĩke ũndũ vaĩlĩte. Kwĩna myanya mbingĩ vyũ ya kũng'ea mbesa isu sya own source revenue. Kũu kĩthangathĩnĩ, tũthangũ no tũkwaandĩkwa, ũkwĩwa, vĩtũka. No tũ digitize process isu ya kwosany'a wa mbesa, ũkethĩa mwene nthĩ nĩwĩsĩ, ona akomana na mũndũ va wa kaunti, nde vandũ aĩle kũva mbesa cash, nĩ digital. Kwĩna so many overlapping projects in between the ministries, ila tũtakwelewa syendaa kũ. Ino sya sewage sya site vaa nĩkalaa town. Nona municipality nĩyaweta, na nona bado ĩta ata, Ministry of Road and Public Works, bado nĩmaweta sewage. Why ĩthũkũmwa na ministry ĩla ĩkũthũkũma na ĩla ĩkũtia? Kwĩna a lot of overlapping projects ila tũtesĩ nĩ ministry ĩva ĩkũthũkũma na nĩ ĩva ĩtaũthũkũma. Mũnini wa ngavana Augustus Wambua Kanani nake nĩwalasimĩkie kũĩkĩĩthya ene nthĩ kana maminista ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui makavika mbũmbanonĩ ii vala methĩĩtwe aingĩ mateũvika na ũtalo wa kwĩthĩa wĩ mũnini, kĩndũ kĩla kyookĩlya mũkũlyo katĩ wa ene nthĩ nĩkĩ maminista mateũvika mbũmbanonĩ sya kumya mawoni ma kũneenanĩsya mĩradi ya kaunti. Ĩla public participation syeena ũito, vai kyathĩ kĩngĩ kyavangawa ũte mũthenya ũla kwĩ public participation. Kĩla waziri ethĩawa vano, na chief officer ethĩawa vano. Nashangaa sana kuona CEO anakuja ana present na anakimbia anaenda. Hapo hana engagement there, sijui nini. Then maswali anaambiwa tuulize directors. Hiyo next time tuangalie, please. Ve mwene nthĩ wasya ma ministers na ma CEO malekalaa vaa maumina meeting, kĩla mũndũ aũsũngĩa makũlyo make. Tiw'o? Kĩu nĩngũ make sure next public participation nĩkĩekĩka. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Katĩkomũ o ũndũ ũmwe na ma kwa Masavĩ nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmaetea mũtambo wa transformer kĩsionĩ kĩu nĩ kana methĩwe na ũtonyi wa kũthanthasya maviasala moo o ũndũ ũmwe na syana syoo kũkwata mawĩa. Ene nthĩ aa meteta mũtambo ũla monaa ta w'o ũtonya kũmatethya na ũla weekĩiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Katĩkomũ ta wanangĩkie, na vala ũtaaĩsa kũseũvw'a o na ĩtina woo kũkũna livoti vala meũkũlya silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Titus Makao na maũvoo asu. Ene nthĩ aa meteta kana o na ĩtina wa ituĩ sya sitima kwĩnzĩlwa mayaaetewa mwaki, na vala yĩla makwatwa nĩ vata ũkwenda sitima ta malasimĩkaa kũthi kũasa, maikũlya mũvĩa ũũ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki ũmekĩe sitima, maiweta kana nĩmekwĩthĩwa makĩtethekea vakuvĩ na mũsyĩ. Na kethwa ĩkwokie mwaki, twĩ syana syĩthwa ivĩvya ku, na syana syusĩe kũũ mĩsyĩ syĩ na mavalũa ma ũvĩvya. Soko isu ivingawa tene nũndũ wa mwaki kwaa. Inosi vaa twenzeawa tawa, na kũndũ kũngĩ kwĩtawa Muunyĩnĩ, taĩle ethwa tĩenzewa vaa Thome. Nĩtwethwa twenda umĩthya photocopy na twathi cyber twendaa tawa, na nĩ vaasa. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ ta ũvĩtĩle katĩ wa amwe ma masoko moo, na vala mataaĩsa kũetewa mũtambo masokonĩ aa, maiweta kana mũtambo ũla wĩvo ta ũtatũmĩkaa nũndũ wa silikalĩ kwĩthĩwa ĩtaanyaĩĩkya mwaki, maimyenda ĩmanyaĩĩkĩsye mwaki nĩ kana matonye kwĩthĩwa na maendeeo na myanya ya mawĩa ĩikwatĩkana. Wasisya sitima wa Katĩkomũ ĩ transformer, Waya nĩsyathaiw'e, ne transformer yĩ vau. Sitima ũsu wumĩte mbaka Tawa, na wosewa Makutano. Na twĩ na soko yĩ vaa yĩtawa Maia, kana kwa Masavi. Iting'ĩ syĩsĩlĩte vu, ne soko ndĩ na sitima. Ũkoka ũkesĩla soko yĩtawa Standard. Sitima ũkesĩla vau ĩ sokonĩ, ne soko ndĩ na sitima. Mĩsyĩ kũũ twĩ na transformer nene yaĩlĩte ũsupply mwaki, kĩla mũsyĩ ũkethwa na sitima, lakini vai mũsyĩ waalika sitima. Twĩĩkaĩla silikalĩ ĩla ĩtongoetye nĩ kana yĩw'e kĩĩo kya andũ ma Katĩkomũ na mayũka matwĩkĩĩe sitima, nũndũ tũkakwata sitima, maendeeo twĩthwa namo, na thĩna witũ mũika mwingĩ wĩthwa wakwata mawĩa, nũndũ tũkaĩthwa na sitima, twambĩĩa maseiva kũũ, tũkambĩĩa welding, na maũndũ maingĩ ala mendaa sitima na inyosi, na eĩtu maitũ methwa na masaluni, o na iveti sitũ syambĩĩa saluni. Kwoou ndiĩkaĩla silikalĩ, vatonyeka nĩngũmaĩĩa mwa silikalĩ, nĩmũkũlya mũke mũtwĩkĩĩe sitima nĩ kana soko ii sitũ itetheke vamwe na mũika. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkomũ Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno ala mavandaa kaawa nĩmendekaa kũtũmĩa nesa mavuso kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũko kwaĩlya nĩma ino, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyĩendee na ũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbeũ sya kaawa kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmathayũũkya nĩma ĩsu ya kaawa. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa kũya Matũngũlũ, James Mwangangi Mwovi, ũla wenda silikalĩ kũendeea ũveta makoani ma ngwatanĩo sya aĩmi, nĩkwĩthĩwa ve ngwatanĩo ikwamĩte thĩnanĩ wa makoani na ila ivetewe makoani siendee kwongela ngetha. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. James Mwangangi aweta kana nĩma ya kaawa ĩendee na kwaĩla isionĩ sya Ũkamba na ila ingĩ sya Kenya, kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ vamwe na ila sya kaũndĩ iendee na ũtetheesya aĩmi, na mũno mũno kũveta makoani ala methĩĩtwe maikũmbĩla aĩmi ma kaawa, wĩthĩana nĩmamaolela ngalama na mĩio mĩito ĩla ĩmekũmbĩla nthĩnĩ wa nĩma yoo. Eka nasye nĩ na mũvea kwa silikalĩ nũndũ wa ĩsoso yĩla yĩendeew'e ya kaawa. Societies mbingĩ nĩsiendee na ũkwata kaawa ũvanda. Na kũu nĩ kwonany'a tũendee na ũtũngĩĩa ũthwii wa Matũngũlũ vala watũaa. Ĩvinda yĩĩ kũlũ Matũngũlũ ĩla kwaĩ kaawa nesa, twaendee nesa, na syĩndũ mbingĩ kũu syĩkĩtwe na kaawa. Kwoou silikalĩ nĩyĩkie nesa vyũ kwondũ wa maũndũ ma kaawa, mbeũ nĩ mbingĩ, nĩtũkwatĩte mbeũ ithii syonthe sya Masakũ, na nĩtũendee na ũvanda. Nĩtũngĩaa silikalĩ mũvea bado kwondũ wa kũconsider maũndũ ma waiver, na ĩndĩ nĩkwĩthĩwa nĩmanaĩvie o part ĩmwe, nĩkũlya kana matũconsider, matũĩvĩe nĩ kana maminĩe kũmina makoani, nĩkwĩthĩwa makoani maitũ nĩ maingĩ na mookie kumana na maũndũ ma climate change. Vaa enda aĩmi na mũno isionĩ sya Ũkamba kũendeea na ũtũmĩa ĩvuso ĩla silikalĩ ĩmanengete na kũmanyaĩĩkĩsya mbeũ sya kaawa kũũvanda na kũtũngĩĩa nĩma ĩno na kũmyũkĩlya isionĩ sya Ũkamba kwondũ wa maũndũ ma kĩũkwati katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Na ũvandenĩ wa aĩmi nĩtwĩsĩ oyu, Ruto analikile kĩvĩlanĩ ĩvinda yĩla kũnaĩ na corona, na economy yĩnaĩ thũku mũno, na fertilizer onaumaa 7,000, na yu fertilizer nĩ 3,000, nĩ silingi 2,500. Na nũtũtethetye mũno ta aĩmi, na tũka improve maũndũ ma kaawa, tũka improve maũndũ ma lĩu. Kwoou nĩkũlya aĩmi, andũ maitũ ma Matũngũlũ, andũ maitũ ma Kangundo na Kathianĩ na Masakũ, constituency ila simeaa kaawa, eka kaawa ũtũnewa nĩ silikalĩ, tũvandei kaawa, tũtũngei glory ya Ũkamba kũla kwĩ kaawa na Mbooni kũla yatũaa. Twĩkĩei vitii nthĩnĩ wa ũvandi wa kaawa, na in 2 years mona tavĩndũa maũndũ ma ũkwati ma Matũngũlũ. Na kaawa yu wĩ na thooa. Kaawa, president nũna streamlineie maũndũ ma kaawa, nũnathengeanĩisye grower na consumer vakuvĩ, avetanga ala cartels manaĩ vu katĩkatĩ. O ta ũu, ayenda silikalĩ kũendeea na ũtheesya ĩngĩ syĩndũ ila itũmĩkaa nĩ aĩmi, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana kwĩna kĩw'ũ kya kwĩana isionĩ sya Ũkamba na kũkwatĩĩa nĩma ĩno vate kũkumbĩlwa nĩ mathĩna ma mũnyao na kũtheesya nĩma yoo. Ngũkũlya kĩngĩ silikalĩ, silikalĩ nĩtũetee inputs ii ingĩ, eka fertilizer, the inputs ingĩ nĩ very expensive. Kwoou silikalĩ nayo ĩconsider kũtũetee inputs isu ingĩ. Matũngũlũ kũi na thĩna mwingĩ mũno ũsu, ona ndovoi ya Ngalalya yĩ vaya, yaumisye 70 cubic. Telembo twĩthĩna kĩw'ũ Matũngũlũ. Kĩw'ũ kyelembo kyanyuwa Tala, kĩkanyuwa Matũngũlũ yonthe. Nĩkũlya silikalĩ, both national na county government, makoniside andũ ma Matũngũlũ kwondũ wa kĩw'ũ kyu kĩ vaya. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ndũkathi vaasa mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, tũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala tũkũmbanĩsya, na ĩndĩ twambĩte ũminũkĩlya maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Twĩsisya kana twĩkunĩkĩla maũtũmani ala ũkwĩtha ũtũmĩtwe ũtũtavĩtye nĩ kyaũ ũkwona kyaĩlĩtwe kwĩka kwĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyethĩwa na ũteti wĩna mũuo. Ndũkathi vaasa. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Vijana wa Macha, mpo? Niko na form. Serikali ya kaunti ya Masaku yĩmũthokya kyathĩnĩ kĩnene kya kũkwata kw'oko amũika, yaani Machakos Youth Empowerment Program, kyathĩ kĩla kĩthĩwa kĩtongoew'e nĩ gavana wa kaunti ya Masaku, Her Excellency Wavinya Ndeti EG8, na vala ũkatongoesya kwambĩĩw'a kwa mavundĩsyo ma kũtwaa ngalĩ vamwe na mota, yaani bodaboda, kwa amũika ma kaunti ya Masaku. Nĩ Wakatatũ ũũ wa matukũ 15 mweinĩ ũũ wa kana mwakanĩ wa 2026, kwambĩĩa saa 3 sya kĩoko vaa sokonĩ wa Nguluni ĩla yĩ Matungulu West. Walany'o ũũ nĩ katĩ wa mawatho ma gavana, Her Excellency Wavinya Ndeti, na vala amũika ma kaunti ya Masaku mekwatĩw'a kũvundĩw'a kũtwaa ngalĩ na tũmota, na o ĩngĩ mainengwe mavalũa ma kũmetĩkĩlya kũtwaa ngalĩ ii o ũndũ ũmwe na tũmota. Lilikana, nĩ launch ya motor vehicle na bodaboda driving training, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ma youth empowerment kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ya Masaku. County Government of Machakos, chakula mezani, pesa mfukoni. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ĩũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau nĩ Ũthĩka Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724390322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatw'a kwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Ĩtina wa vasia ya mathaũ ma FIFA Series kũvingũa Wathanthatũ mũthelu, yu vasia ĩsu ĩkwatĩwe kũtheew'a mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala mbĩlĩtu sya Harambee Starlets ikethĩwa ikomanĩte na mbĩlĩtu sya Australia nthĩnĩ wa finals sya mathaũ.